Musa Baccár mohólottú dáigiyoi, part 2. Zeéñtte Musa dhoóñr óiye, héeñtte Musaye Baccár mohólottú íbar manúic Isráilí ókkolóre saitó giyé. Héçe Musaye ekzon Izífor manúice ekzon Isráilíre fiçedde deikké. Musattú yían dekí bicí guccá uiththíl. Ar íbaye ate hañsé saái, honókiyé nodekér bóli tháari, hé Izífor manúiccúare mari félaiyóre balut garai félaiyé. Tar foddín duizon Híbrani manúice maramari gorér ar Musaye ítarar maramari bondó goittó edde ítarar bútore cánti anitó kucíc goijjíl. Montor Híbrani manúiccún guccá óil, ar ítara hoóil de, "Tuñí Izífor manúic ekzon mari félaiyó de héndilla, añáráre yó mari félaibá néki?" Musaye buzí faijjé de, íbaye ziyán dhoóñr hóraf ham goijjé, yíanor baabute ítara zainné, ar hétolla íbaye dhoorai giílgoi. Musaye goijjé dé ham híanor baabute zeéñtte Feruane fúinne, héeñtte Feruane Musáre mari félaibólla hókum diyé. Montor Musa héntu dái Madiyanor moidan elahar héçe giílgoi. Musaye moidan elahat eggúa fatfuwát faní háitou accíl. Héçe hoyekzon maiyafuainó ítarar goru sóol ókkolóre faní hábaitou aiccé. Ar bhéra sóol sóroiya ókkolé hé maiyafuainnúnoré duñrai dibálla kucíc goijjíl. Montor Musa aáiyoré maiyafuainnúnoré modot goijjé, edde ítarar zanuaroré faní hábaiyé. Zeéñtte maiyafuainnúnor bafe Musaye ítararé modot goijjé dé yían fúinne, héeñtte maiyafuainnúnor bafe Musáre ítara górot dawot diyé. Ar kessú thaim baade íbar zérfua Zipraré Musáre bou hísafe diíl.